Amén. Enciende, así. Bien, queridos hermanos, en esta noche santa en que nuestro Señor Jesucristo ha pasado ya de la muerte a la vida, la Iglesia invita a todos sus hijos diseminados por el mundo a que se reúnan para velar en oración. Si recordamos así la Pascua del Señor, escuchando su palabra y celebrando sus misterios, podremos esperar tener parte en su triunfo sobre la muerte y vivir con Él en Dios. Oremos. Oh Dios, que por medio de tu Hijo has dado a los fieles la claridad de tu luz. Santifica este fuego y concédenos que la celebración de estas fiestas de Pascua encienda en nosotros deseos tan grandes y tan santos que podamos llegar con corazón limpio a las fiestas de la eterna luz. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Vamos ahora a encender el cirio. Voy a sacar una brasa encendida y con la brasa Cristo ayer, hoy y siempre, principio y fin. Suyo es el tiempo y la eternidad. A Él la gloria por los siglos de los siglos. Amén. Bien. Ahora pueden ir encendiendo sus velas o velones. José les va a ayudar. Así que